Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysia decór mazé ek dinor mazé hoówa operation sole, operasi sole hoi faronne fura Malaysia decór mazé onora. Yar baade ek háftar mazé hoówa sole, ek macor mazé hoówa sole, ar ek dinor mazé, ek háftar mazé, ek macor mazé hoówa baádicta manúic dóre homottú hom. Yar baade hoówa Malaysia decíte hamor bos ókkol dóre. Toi onora e video mazé zani fariba. Yar baade endilla aró oinno oinno kessú Malaysiar hóbor asé, onora faille gura fúniba, bari bari gorí buzabálla kucíc gorí añí. Aijja tarík óilde 7 tarík August 2025, aijja din óilde bicíbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor onorare añí buzáidde asé, yián Malaysiar Putrajayattú publish óiye de endilla hóbor, soledde August macor 5 tarík ariya, buijjó né? Toi zibá niki Malaysiar immigrationor boro zibá asé, buijjó né? Onora bekkúne sino, foto mazé yó dekíba. Toi tañr torfóttu report zanaiyé de e motabek eriya, buzí faijjó né? Toi endilla total bóle 31,287 baádicta maincóre giraftar goijjé. Ítara iín dóijje de hoówa operation solaiyé, hoddé hoilé 8,190 operation solaiyé. Iín hoótte dóra solaiyé de hoddé hoilé soledde bosór ibár cúruttu dóra dóriyoré Julai macor 31 taríkor dormiyanor mazé. Yar baade aró zanaiyé de, ítara ziín niki operation ókkol solaiyé de asé, uottú onorare hoilam, 31,287 baádicta manúic dóijje de, iínor sáñte sáñte Malaysia decíte hamor bos ókkol dóijje de 1,225. Ítarare kiyólla dóijje de hoddé hoilé, baádicta gair kanuni manúic ókkolore hamot raikké de yíanolla bóliyoré. Yar baade aró zanaiyé de ítara endilla Malaysiar immigrationor torfóttu ek dinor mazé bóle homottú hom 39 háñsa háñsi operation sole fura Malaysia decór mazé. Buijjó né? Yar baade homottú hom manúic dóre de gair kanuni eriya be hom dahádde. Endilla 148 háñsa háñsi manúic dóre ek dinor mazé. Buijjó né? Yar baade be homottú hom sówa háñsa háñsi hamor bos ókkol dóre Malaysia decíte. Yar baade ek háftar mazé zodi hísab gorí saá de hoddé hoilé endilla 260 sairgó háñsa háñsi operation sole, 1,009 zon háñsa háñsi baádicta maincóre ítara giraftar goré. Yar baade Malaysia decíte hamor bos ókkol dóre de 40 zon háñsa háñsi. Iín homottú hom uggúa andaz goríyoré zanaiyé diya. Baá sodún thaimor mazé ek dinor mazé 500ttú 1,000 gúa baádicta manúic uddúa dóre de asé. Buijjó né? Ítara mani hísab goijjé de mani bosóror cúruttu dóra dóriyoré soledde mani Julair 31 tarík foijjonto iínor dormiyanor mazé hoyek macor íba report zanaiyé de ítara uwá. Yar baade agor zodi ek macor report zodi zainto sóo de hoilé ek macor mazé 1,170 gúa háñsa háñsi operation solaiyé ítara fura Malaysia decór mazé. Gair kanuni manúic dóre de endilla 4,470 gúa háñsa háñsi. Malaysia decíte hamor malik óilde 175 zon dóre ek macor report endilla ya, buijjó né? Yar baade aró lamba cura bosór ar ekké ekké bóut dóilla ítara zanaiyé de asé bái enol. Toi iín onorare añí zanaiyé de iín official immigrationor torfóttu nelaiyé de endilla update ókkol añí onorare zanaiyé de. Yar baade endilla aró ekkán hóbor óilde Malaysiar immigrationor torfóttu operation solaiyóre endilla 307 háñsa háñsi baádicta manúic ókkolore giraftar goijjé de endilla eriya. Toi yián óilde Malaysiar ziyán niki Nibung Tebal hoiyóre asé de asé, yiánottú publish óiye de endilla hóbor. Eçé hóboror mazé lekédde endilla Malaysia decór immigration department zibá asé, íbar torfóttu endilla uggúa operation solaiyé ekkán kilangor mazé, ziyán niki Bukit Tabun hoiyóre asé de asé, yiánor mazé. Ar zaga yiánor mazé operation solaito giyé de ítara baádicta manúic ókkole document sára ham horos goródde, permit sára, visa sára, endilla mani malumat fai baade ítara operation solaibálla giyé en hoiyé. Ar ítara zibá niki operation solaibálla giyé de asé, íba binnar time 10:30 bazi giyé bóle, endilla Malaysiar immigration department, yar baade zibá JPN asé, íba óite, yar baade ar zibá niki Majlis Bandaraya Seberang Perai hoiyóre asé de asé, íba óite ar zibá Jabatan Keselamatan Kesehatan Pekerjaan zibá asé, JKKP hoó de eriya, ítara óite endilla hoó uggúa department miliyóre giyé. Yar baade zibá niki Ketua Pengarah Immigration Datuk Zakaria Shaban hoiyóre onora foto mazé dekíla hoilé, mani Malaysia decór immigrationor boro zibá asé eriya, íbar torfóttu hoiyé de eri. Zaga yiánor mazé zaiyóre operation solai bóle 749 háñsa háñsi maincóre ítara luwat faiyé. 749 maincóre sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 307 zonore giraftar goijjé ítara. Buijjó né, iín ítara dhoilla bodhoilla bout decór miyaiya zuaiya asé. Ítarar attú louma, kessúttu louma document nái, ar kessúttu hamor permit nái, ar kessúye dhoilla bodhoilla golti ókkol, documentor golti ere immigrationor kanun mutafe. Te ítara hon hon decót táiye dóri ore hoiyé de asé, ítarar boyos óilde 20 bosór dóra dóri 40 bosóror dormiyanor mazé en hoiyé leikké ba. Taher ítara lamba gorí leikké de asé, añí durma baçi gorí buzái dilam. Te yar baade báiyain ól endilla aró ekkán hóbor ódde Malaysiar zeén ki Johor Bahru asé de asé, Johor Bahrur immigrationor torfóttu nelaiyé de endilla hóbor eriya. Johor Bahrur immigration department zibá asé, íbar torfóttu endilla kessú hánar duan ókkol, yar baade kedda runcit ókkol endilla zaga ba zaga mazé zaiyóre, ziyán niki Bandar Baru Permas Jaya hoiyóre asé de asé, yíanor mazé operation solaiyé, zibá niki Pengarah Immigration Negeri Johor nam óilde Datu Muhammad Rusdi Muhammad Darus zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de ítara operation íba solaibolla giyé de, de baár decór manúic ókkolor babote endilla beca beci complain ókkol zanaiyé, ze tará niki gair kanuni táke, ham horos goré, inor babote malumat fai baade zaga inor mazé, zibá niki Johor Bahrur immigration department asé de asé, íbar torfóttu endilla hoggúa officer ókkol miliyóre zaga yíanor mazé niki baár decór manúic ókkol ham horos goré de asé, inore check goríbolla giyé en hoiyóre eçe hóbor leikké. Ar ítara ze thaimor mazé eçe operation solaiyé de asé, e thaimor mazé bóle total háit tinnúa hañsé hañsé baár decór ar de Malaysia decór manúic ham horos goré de endilla luwat faiyé. Te endilla document wagaira check gorí baade gair kanuni luwat faiyé de endilla 25 zon maincóre giraftar goijjé, ziínor mazé Indonesiar asé de 16 zon, añárar Myanmaror asé de 11 zon. Buijjó niya? Ar ítarar boyos óilde 18 bosórottú dóra dóri 50 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre eçe hóboror mazé leikké. Te ítara mani document ziyán asé, yían óilde ítarattú mani luma, sorry, ítarar golti ziyán asé, yían óilde ítarattú document nái de, gair kanuni táke, ham horos goré, inor mani immigrationor kanun loiyóre ítarare dóijje de eriya. Te yar baade endilla lastottu ekkán bonus hísafe hóbor onorar muúntu diyum diya. 100 uggúa hañsé hañsé añárar Bormar decór maincóre wapes decót duñrai diyé de Malaysiar immigrationor torfóttu. Inor babote hoggúa báiyainde more mani hóboror link gán diyóre sual goijjíl de asé. Toi moóic óile to onora fotór mazé dekó de in eriya, buijjó niya. Taher inor babote zanaiyé de motafe soledde August macór 7 tarikor din, buijjó niya. 7 tarik óile aziya eriya. Toi Malaysiar zibá niki immigration department asé de asé, íbar torfóttu moóic inore yar age dóijjil. Buijjó né, gair kanuni document sára Malaysia decór mazé táke de, ham horos goré de yíanolla bóliyóre. Toi lekin ítarattú document nái de yíanolla operation solaito gile dóijje thaimor mazé ítarare mani kuçót tullil, endilla manúic inore 2 mac, 3 mac, 4 mac endilla saza ziyólor hókum hísabe endilla diyé diya asé. Toi añárar Bormar decór zibá niki ambassador asé de asé, toi ítarar documentor process wagaira goríyóre ítarare wapes 100 uggúa hañsé hañsé añárar Bormar decór maincóre Malaysia decór ziyán niki KLIA, ziyán niki international airport asé de asé, yíanot ítarare duñrai diyé de eriya onora ziyán niki fotór mazé dekkíla foila deháilam. Inor mazé endilla 55 morotfuani, 43 maiyafua, yar baade uggúa gura morotfua, ar duwá guri guri maiyafuain. Buijjó niya? Toi ítara yar age Malaysia decór ziyán niki Depot Immigration Belanti hoiyóre asé de asé, Sikor mazé eriya, buijjó né? Ítarare eçe ziyólor mazé depot hánar mazé rakkíl. Te ehón sual ói zaibo de, iín añárar Rohingya koum nái, eçe buzí faijjó niya? Iín bekkún Bormar decótta ziín niki citizen asé, Bormar decór hókumote mane de manúic asé, endilla manúic. Te añára tuáñrar endilla kessú manúic endilla zade eçe táke, iín hondilla manúic hoó faróne, Malaysia decór mazé document sára ziyólot táke Rohingyar hotá hoidde aññí. Ziyólor mazé endilla 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór ói giyé goi. Te Bormar decór ambassador yáto endilla dalal agent ókkol dóri baade uwa endilla tiañ foicá hamaiyóre Bormar mazé lami zagói ya, Bormar lami baade abar wapes hoçé zade hoçé aiyé de onora hoi faro to. Endilla e táke kessú. Lekin ehón aññí hotá hoitó saidde yían. Eçe iín añárar Rohingya no iín, buijjó niya, ziín niki manúic de asé Bormar decótta loi giyé de, duñrai diyé de. E Rohingyare de feçáibo hoçé. Buijjó niya, Rohingya mani ziyólor mazé foñsé de asé de eri bosórottú bosóre. Te bout báiyainde añár hañsé eçe sual goré de asé, Malaysiar ziyólor mazé manúic ókkol ziín niki asé de asé, ítarar babote kessú hóbor hóbori neelan né, ítarare eri teri dibo né, enne une bout dhila goré de asé báiyain ól. Hás gorí ore Malaysia decór hókumote honó ítarare eri di no faribó, eri di ore neelaiyó no dibó, ítara razi kúciye. Aññí onorare yar ageyó bout bar hoilam de asé, 2020-r lockdownor thaimor mazé zibá niki Datuk Seri Ismail Sabri ye hókumot solail de thaimor mazé ítara elani hísafe hoil de asé, aññí nize bái edúa dilam de asé, Malaysia decór hókumote endilla ze honó badecita, kúsusan warga Rohingya zodi añárar Malaysia decót táiye dé hoilé, tuáñrare añára dóri ziyólot golai diyum, yunoré gulté di no diyum, tuáñrare añára nelai no diyum, en hoilde asé ítara. Yáttu dóra dóri ore aziya foijjonto hálot óilde endilla ya, Malaysia ziyólor mazé aksoriyot, ziyólor mazé foñsidde asé dé manúic bosórottú bosór nelai dedde, eri dedde, endilla fúna luwa mana za, bútoijja bútoijja ekzon duizon nelile hoi no faijjum añí. Lekin yar age elaniya hísabe eto zon, eto cót manúic nelile folana ziyólottu, dosanattú, endilla ya fúna no za. Buzí faijjó niya? Te Allattú dua goríba, Allaye ítarare endilla honókkan usila loiyóre ítarare rehái goríbolla, ze tará ziyólor mazé bosórottú bosóror mazé zindigi guzarodde asé. Te yían asé de eriya, buijjó né? Te hár ar UNHCR zodi tarare saát den hoddé hoilé kucíc gorí Bormar, Malaysiar hókumot loiyóre, Malaysia decót nelai no den hoilé endilla oinno ekkán decór mazé, third country mazé yó dehoraile ki no fare né tará sailé. Te lekin Malaysiar hókumot ar UN or afosor dormiyanor hotá iín añára tuáñra honó iínor babote kessú hoibar goríbar nái wa.